Halo guys, di sini saya akan memberikan kalian tutorial cara install Laravel 11 di Paragon. Oke, kalau kita biasanya bikin aplikasi di Quick App plus Laravel. Nah, kalau kita enter, nah maka biasanya yang kita buat adalah Laravel versi 11. Sorry, 10. Nah, sedangkan sekarang sudah ada Laravel versi terbaru, yaitu versi 11. Ini sih cara installnya. Oke, kita tutup dulu. Untuk Laravel 11 ini ada dua persyaratan yang harus dipenuhi. Pertama adalah PHP versi 8.2 ke atas dan PHP ekstensi PDO SQLite harus di enable. Oke, untuk masalah PHP versi 8.2 ke atas, untuk Laravel sendiri defaultnya yang versi terbaru Laravel ya memakai PHP versi 8.1.10. Nah, berarti kita perlu download yang baru. Ini dia caranya. Kita ke Chrome atau browser favorit kalian, lalu kita ketik aja download PHP 8.3.3. Ini versi terbaru ya yang sekarang. Nah, oke, kalian bisa klik yang ini PHP. Kita klik Windows download, lalu kita download yang zip. Karena saya sudah mendownloadnya ya, jadi saya tidak perlu. Oke, kalau udah, kalian buka download tadi. Oke, lalu kalian ekstrak. Nah, kita tunggu. Oke, lalu kita pindahkan ya. Kalian bisa drop, klik ya. Oh, terus ke local disk ke Laravel bin, lalu kita cari PHP. Cek ya, lokal disk Laravel PHP Laravel bin PHP. Nah, oke, lalu kita cek lagi di Laravelnya, klik kanan, kita ke PHP versi. Nah, sekarang sudah ada versi yang terbaru. Oke, kita klik versi terbaru ini, lalu klik kanan lagi, kita harus enable ekstensinya terlebih dahulu. Jadi klik kanan PHP extension lalu PDO SQLite. Oke, yes. Dan ya, kita tinggal bikin project Laravel seperti biasa ya. Ini ada kebayain Laravel 11. Oke. Okay. Nah, itu aja biasa. Nah, kita sedang menginstal Laravel versi 11. Oke, tinggal ditunggu aja. Nah, ini dia kebetulan sudah selesai. Kita klik yes di sini. Oke, kalau di Laravel udah ada yang URL kayak gini ya. Tapi kadang itu nggak bekerja ya, guys. Nah, itu. Karena ini masih belum bekerja. Jadi kita harus serve manual. Pakai PHP artisan serve. Nah, oke, kita buka. Sorry, kita copy, kita pastekan. Dan ya, ini dia. Kita sudah berhasil install Laravel versi 11. Oke, terima kasih telah menonton. Bye, see you next again.